If you have downloaded the firmware file for your device from the supplier website or if you have dumped the EPROM from your device and you want to extract the root file system and data information, this is the video for you. In this episode, I will talk about the available options to understand where the root file system is located in the firmware image. And tools to use to extract it with the purpose to analyze it. I am Valerio Di Giampietro. I am an electronic engineer with the background in digital electronics and in information technology infrastructures. And I would like to be your friendly Italian hacker neighbor willing to share with you tools and techniques for hardware hacking that I learned by myself hacking many devices. And now let's start. This is the fifth episode of the series Hardware Hacking Tutorial. In this complete series, we will talk about the hacking process based on information gathering from our device, building an emulation environment where to run interesting binaries, discovering how the device works, and at the end, hack the device and modify its firmware. This episode is about extracting the root file system It is the last step in the information gathering phase. In this episode, we will use three different types of firmware file: an encrypted firmware update file for a digital camera downloaded from the supplier's website. I will not succeed to extract the root file system, but we will learn something useful anyway. Another file is a firmware upgrade file for a for an home router downloaded from the supplier's website. We will successfully extract the file system with some minor issues. The last file is an EEPROM dump that we dumped from the sample Gemtech router in the previous episode. We will do everything on our Linux box using some simple tools like the file command that gives very basic information about any type of file of file the strings command that prints embedded string, strings inside a binary file the xdump command that prints the xdump of a file including the ascii equivalent of each byte then we will use also the binwalk software it is able to scan a binary file searching signatures of many different file system images of compressed data segments of digital certificates and of many other type of information embedded on a single binary file it is also able to show the running entropy of a file allowing us to understand if we have an encrypted or compressed segment inside the binary file and then we also use the dd command it is able to dissect a file easily extracting part of it or reassembling a file putting together different binary parts. We have downloaded from the Canon website the firmware update for my Canon EOS M50 camera, the one that I am using now to record this video, link to the download page in the description below. We get two files, plus the upgrade instruction manual. One file, ccf19.dat, is only about 4 KB. The other file, ccf19103.affair, is about 31 megabytes and it is the firmware file. If we use the file command on tz files, it tells us that we have data files. The file command will scan the first bytes of each file, trying to understand the format of the file. So it will give us information if the file is an executable file, if it is a shell script, a text file, a compressed file, a video or image file, and so on. But if it doesn't find anything known in the first bytes, it simply says, as in this case, that we have a data file. We can use the strings command on each of these files. The strings command will search and print a sequence of n consecutive chars that are printable ASCII characters. By default, n is equal to 4 and it will produce in our case a lot of random garbage on output. One useful argument is minus n to increase the this default value. If we increase the minimum string length to 6, we have a reduced number of garbage but we can see that nothing useful is printed on bat files anyway we can look at these files with the xdump command xdump can dump a file in ascii decimal octal or hexadecimal the most useful options is the minus uppercase c to dump in bat hexadecimal and ascii if we take a look at the smaller file ccf19.dat Piping the output of Xdump to the less command, we are not able to see anything recognizable or interesting. It seems just random bytes. If we look at the firmware file ccf19103.fair, we can recognize some consecutive strings of zero at the beginning of the file. We can also recognize the string 1.0.3 that it is the firmware version. But From byte 000000BC 000 000 onward, it seems that we have only random bytes. The situation is the same at the end of the file. We can now use the binwalk command to scan the entire content of these two files to search for signatures of file systems, of compressed segments, of digital certificates, and so on. But we can see that binwalk isn't recognized any signature inside each one of these binary files binwalk is a very powerful utility it also has a very useful option the minus uppercase e to plot the entropy of a binary file the entropy goes from 0 to 1 and it is a sort of measure of the randomness of the byte sequence in the binary file this means that a totally random file will have entropy equal to 1 if for example we create a 1 megabyte random file reading from the random device generator slash dev slash random and then we use binwalk minus uppercase e we can see that the entropy is always near to 1 a binary executable elf file that has some form of redundancy and different sections inside as an entropy always below 1 as the example with the binary file slash bin slash ls shows a text file like this long wikipedia article that is a list of mountains of the british isles by 8 downloaded with wget has a great deal of redundancy and its entropy is always well below 1 A compressed file instead, for example the same it is the same wikipedia article compressed with gzip has an entropy always near 1 because the compression operation to save space removes the random the redundancies in the original file An encrypted file like for example the same wikipedia article encrypted with mcrypt has an entropy always near 1 because often The, encrypt, the encryption is preceded by compression, but also because the encryption algorithm has the purpose to transform a file to something similar to an unintelligible random sequence of bytes. Now that we understand better what binwalk entropy means, we can execute binwalk on the shorter file first. And we can see that the entropy is near 1 for almost the entire file. It decreases toward the end, but if we look with xdump minus uppercase c at the end of the file, we cannot spot anyway anything meaningful. If we repeat the same thing on the firmware file, we can see that the entropy is always near 1 for the entire file. This means that the firmware file is encrypted. Probably the smaller that file has something to do with the encryption algorithm, but we don't know exactly. Anyway, if we are not lucky and don't find anything on internet on how to decrypt this firmware file, we have to find another way to dump the firmware, as explained in the previous episode of the series. In this case, this means disassembling the device, try trying to identify components identifying UART and JTAG interfaces and so on but this is uh, my device it is a $700 camera extremely compact and with a high probability of breaking something during disassembly and reassembly so i will not try to do to do it if some previous firmware was not encrypted we could download the last unencrypted version extract the file system and try to understand and reverse engineer the self upgrade procedure that for sure will contain the decrypting algorithm unfortunately this is not the case for our Canon EOS M50 camera because there are no available old unencrypted firmware for this camera As a second example, we have downloaded the firmware file for a D-Link router, link in the description below, a DVA5592 router that is distributed in Italy by Wind to its ADSL and Fiber customers. We have this firmware file ending in .sig. First of all, we use the file command, but it tells us that we have a binary file. Then we use the strings command with the minus n6 parameter to reduce the number of insignificant strings. We pipe the output of this command to the last command and we can see a lot of meaningful ASCII strings. This means that this file is not encrypted. At least significant portions of this file is not encrypted or compressed. We take a look at this file with the xdump minus uppercase e command and we can see some meaningful strings at the beginning of the file. If we run the, the binwalk minus uppercase e command on this file we can see that the entropy is often at 1 but not always. This probably means that this file is not encrypted but That there are a segment of compressed data and probably compressed file system where the data itself is compressed but the metadata present in each block probably is not. If we run the command binwalk without the -c option, we can see that binwalk is identified at offset 512 decimal a JFFS2 file system. It is a popular file system in embedded devices with a NAND flash EEPROM. JFFS2 stands for Journaling Flash File System version 2. It is also identified a segment of gzipped compressed data. If we run binwalk with the minus lowercase e option, it will extract the data it has identified inside the firmware file. Anyway, to extract the file system it will use external commands that must be available in this case it needs the jefferson open source software to extract the jffs2 file system link in the description below we can see that it has extracted two files inside the directories the directory with the name of the firmware prefixed with an underscore and postfixed with a dot extract string. If we use the fal command, we can currently correctly identify a tar file and we can see its content. It seems a file containing additional packages and related checksums. Files ending in .ipk are packages files similar to the .deb package files in a Linux Debian system. IPK files are often used in embedded devices with the OPKG package manager. If we use the file command on the file 200.jffs2, we can see that it is correctly identified as a JFFS2 file system image with the data in little Indian format, in a little engine file system, multi bytes word like for example a 32 bit integer is stored with the less significant byte first. We can see that under the folder jff2.root, binwalk has extracted the file system. It seems that we have three file systems. The first one, fs underscore one, seems a boot file uh, boot file system, a partition containing

split the root file system in two parts, fs2 and fs3. Instead, they both belong to the root file system. Anyway, we have successfully extracted the root file system from this firmware file that we have downloaded from the supplier's website. It is now possible to analyze this file system. The third example is related to our Gemtech sample router. In the previous episode, we dumped the EEPROM image in a text file using the nenddump command available in the U-Boot bootloader, and then converted back to a binary file. Our binary file, that is the exact image of the 128 MB EEPROM, is EEPROM.bin. We can use the file command on this file. This command will read, will read the first bytes of the file and will identify the bootloader because this is the first image located at the beginning of the file if we use the strings command on this file we find a lot of garbage but also many embedded strings in the file system this is quite normal in an EEPROM image that usually is not encrypted that can have one or more compressed file systems inside if we give a look at the file with the xdump minus uppercase c command we can identify some strings at the beginning of the file using the binwalk minus uppercase E, we can see the entropy of this iprom file and we can see that we have two segments with entropy equal to 1 probably these are related to the compressed kernel and the compressed squashfs file system use binwalk with Only the minus t parameter to pretty print the output, we can see that binwalk identify a lot of internet uh, interesting information, like u image header, uboot uh, image header, LZMA compressed data that probably is the kernel, a squash FS file system, and a UB erase count header, but it hasn't clearly identified all the partitions that we have inside EVROM. In the previous episode, we looked at what was printed on the serial console during the boot cycle including the eprom partition table so we know exactly how the eprom is partitioned and this is an information that is unknown to been both for this reason in our case it is much better to split to split the eprom with the dd command creating a file for each partition for simplicity and for using the dd command more easily we can rewrite the eprom partition table that was printed by the operating system during boot in decimal and in kilobytes or if you prefer in decimal uh, of 1024 byte blocks we can now use the powerful linux dd command to extract the nine partitions from eprom file And store them on nine different files, executing the dd command for each partition. The dd command is very useful to extract arbitrary sequence of bytes from a file or to do the opposite, inserting arbitrary sequence of bytes into a binary file. In this case, it takes as arguments if, it is the input file in our case it is always iprom.bin of it is the output file in our case it is the partition number followed by the name of the partition bs it is the block size it is the number of bytes that will be read and written in a single system call by the dd command this parameter can have the value that we want it can also be 1 but it has a huge impact on performance on the time needed by DD to execute the operation. If it is one, DD will do a red system call for each byte and it will be painfully slow. It can take tens of minutes to split a few megabytes file. In our case, it's a good trade-off between simplicity and efficiency We choose one, 1024 bytes, that is 1 kilobyte. Other parameters in the D command like skip or count will indicate the number of these block sides. This means, for example, that count equal to 1024 means 1024 blocks, that is equal to 1 megabytes in this case. Skip is the number of blocks to skip before starting the copying blocks from the input file to the output file. We can see that this value is zero for the first partition. It is 1024 for the second partition because we have to skip the previous partition sides. It is 2048 for the third partitions, for the third partition because we have to skip the previous partitions and so on. Count is the number of blocks to copy from the input file to the output file it is 1024 for the first the second and the third partition it is 2560 for the fourth partition and so on after having executed the script the script with these dig commands we have now a file for each ipron partition if we use the file command on these partitions We can see that it correctly identifies some partitions. partitions. Partition 1, the bootloader partition, is identified as a U-boot image standalone program, not compressed. That means that it is the bootloader itself. Partition 2, 3, 4, and 5 and 5 have not been recognized by the file command. Partition 6 and 7 have been recognised as multi-file uboot image multi-file because they contains the linux kernel plus the squashfs root file system partition 8 and 9 are ubfs file system images we can see using the diff command or the sha1sum command that calculates a sha1 checksum that the two kernel partitions 6 and 7 are identical We can use the xdump-c command to look at the unrecognized images, and we can see that partition 2, the bootloader2 partition, has all bytes to FF. This means that this is an empty partition. Probably it will be used when this router will be upgraded by the upgrade procedure. Partition 3, the configuration partition, is some apparently random, random bytes inside. Probably they are related to the default router configuration. Partition 4, the U-boot environment partition, has some environment strings inside. We can recognize the bot rate, the MAC address, and so on. Partition 5, the U-boot environment 2 partition, seems to have the same information as the previous partition. but the two files are not equal as we can see with the diff command we can compare these two binary files with binwalk, walk with the options minus w uh, minus uppercase w that compares the xdump of the files and with the option minus lowercase i that prints only lines that are different we can see that these two files differ for a single bit verjetno je ta bit uporabljen za izbiro aktivne UBOOT-informativne partitije. Naša glavna zanimanja je in v kernel partitiji 06007, kjer je SquashFS-root file system, lahko uporabimo BinWalk na teh partitijah, uh, da izberemo SquashFS-file sistem. correctly identify the U-boot header, the LZMA compressed data that it is the Linux kernel, the squashfs root file system, xz compressed. We could use binwalk to successfully extract the squashfs root file system, but again we can find the layout of the U-boot header The u boot header in the internet, then we can use the dd command to more exactly extract the u boot header, the compressed kernel, and the squashfs file system image. If we look at the u boot layout found on related documentation on internet, and if we look at the same time at the first bytes of the x dump of the kernel partition, and at the same time we look at what is printed on, the, book, on the, the boot log during the boot cycle we can see that the u-boot header is the magic number to identify itself the crc header checksum the creation timestamp the image data size <coughs> the x size in the kernel partition x dump is exactly the same as the decimal sides in the bootlog file, then we have the load address, the entry point address, the CRC for the image data checksum. The previous one for, was uh, for the either the operating system Linux in this case, the CPU architecture MIPS in this case, the image type a multifile image in this case, the compression type LZMA in this case. Then we have the image name, that in our case is equal 01.01.02.90. Then it 8 bytes for the length della the first image. That is, the, kernel, uh, the, the first image is the kernel. The length is specified in the first 4 bytes of these 8 bytes. In some U-boot documentation, the length is a 32-bit integer, integer, but in our case we have also an additional tertiary bits or four bytes of zero then we have eight bytes for the length of the second image that is the squashfs root file system image and then we have eight bytes of zero to terminate this length list and then the first image starts followed by the second image It is not difficult to extract the image lengths from the U-boot header and then using dd extract the kernel and the squashfs file system. We can use the script shown here on the screen. We can use xdump to extract the image lengths. Minus s64 means start at offset 64 where the first image length starts and print 4 bytes as specified by the minus n argument. The minus e option specify the format string. The output of xdump is given to bc to make an hexadecimal to decimal conversion. First we extract the first 64 bytes from the kernel partition. This is the uboot header itself. Then we extract the 24 bytes that includes the two 8 bytes image lengths plus the 8 bytes of zero as terminating value. Then we extract the compressed kernel and then we extract the squashfs file system. We execute this script and we can see that the images we have extracted have exactly the same length as the length of the images written by the bootloader in the bootlog file, and this confirms that we have probably correctly extracted the two images. We can now, finally, extract the squashfs root file system with the unsquashfs command. We execute this command as a regular, non-privileged user, and we execute this command inside the fake root environment fake root replaces file manipulation functions simulating the effect the real library function would have had if the user was really root basically it fakes a root environment this is useful in our case to not receive errors when the unscopefs try to create device files or when unscopefs tries to change file ownership because both of these operations require root privileges the minus s save option is to save the fake root environment so that we can restore this environment later with the minus c command for example we can run a shell inside the fake root and explore file extracted file systems as if it was extracted by root and as if we are root the minus the option specify the folder where to extract the root file system for example if we look at the extracted file system as a normal user you we can see that all of the files are owned by the user and that the files under the slash the folder are normal files and not device files. If instead we execute bash in a fake rooted environment with the minus e option reading the previously saved file and we explore the file system we are faked to be root the files seems to have the correct ownership and files in the slash dev folder seems to be device files and not normal files fake root will be particularly useful when we will modify the root file system and will recreate the squashfs root file system image without fake root we would need to be root to create device files and to change file ownership with fake root we will be able to create a valid squashfs root file system image as normal user So, we have successfully extracted the root file system from our EEPROM image. In the next episode we will start analyzing the file system with the purpose to hack the device, to login as root into the device, to identify interesting binaries to reverse engineer in an emulation environment. If you have found this video interesting, please subscribe. Help this channel grow. Share this video with friends interested in hardware hacking. Please click the subscribe button and the notification bell to be notified when new episodes will be released. And don't forget to click the thumbs up icon. Please let me know in the comment below if you found this episode easy to follow or if you have found that my Bad English is a big obstacle in understanding the content. Please give me feedback writing comments below. Let me know if you have suggestions to improve this channel or if you have enjoyed or not this video. Every comment, but positive and negative, is welcome. Thank you for watching. See you again on this channel.